Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko e ʻaho fakaʻosi eni ʻo e māhina ko Tīsema, pea ko e ʻaho fakaʻosi ʻo e 2015. Tuʻapulelulu, ʻaho 31 ʻo e māhina ko Tīsema. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, ʻetau tūʻuta moʻui mai ki he ʻaho fakaʻosi ʻo e taʻu. Pea fakafeʻiloaki fiefia kiate kimoutolu, pea ko ʻetau Kalofiama eni ki he pongipongi ni, Tuʻapulelulu, ʻaho 31 ʻo Tīsema ʻo e 2015. ʻOku toʻo mei he tohi ʻa Sēnesi, pea ko e vahe ko ia hono 32, veesi hono 26, mo e veesi ko ia hono 27. Koeʻuhi ko ʻetau taimi, tuku muʻa ke u lau pē ongo veesi ʻe ua ko eni, ke fai ʻaki ʻetau Kalofiama fakaʻosi ki he 2015. Sēnesi vahe 32, veesi 26 mo e 27, paaki foʻou eni ʻa e Uēsiliana Toketā Molitoni, pea ʻa hono fakalea, Sēnesi 32:26. Pea ne folofola, Tukuange au ke u ʻalu, he ʻoku ʻalu hake ʻa e pongipongi. Pea ne tali ia, ʻE ʻikai te u tukuange koe, kae ʻoua ke ke tāpuakiʻi au. Veesi 27, pea folofola ia kiate ia, Ko e hā ho hingoa? Pea ne tali ia, Ko Sēkope. ʻEke ange ʻe he ʻāngelo, ko e talanoa ʻiloa ʻaupito eni pea mahino pea mālie ʻaupito. Toe muʻa faingamālie pea toki lau kotoa ʻa Sēnesi pea ko e vahe ko hono 32. Ko e fehuʻi ange ʻe he ʻāngelo kia Sēkope heʻena tau fangatua, Ko hai ho hingoa? Pea talaange leva ʻe Sēkope, Ko Sēkope au. Pea toki talaange leva ʻe he ʻāngelo he veesi ko ia hono 28, Ko e ʻaho ni ʻe ngata, he ʻikai ke toe ui ko Sēkope, kae ui koe ko ʻIsileli, he ʻoku hangē ha toʻa, pe ʻoku hangē ha ʻeiki ʻoku fai mālohi ki he ʻOtua, pea mo e tangata, pea kuo ke lavaʻi. Ko e kaveinga ʻo ʻetau Kalofiama ki he ʻaho ni, ʻaho fakaʻosi ʻo Tīsema, mo e ʻaho fakaʻosi ʻo e 2015, ʻoku pehē ni hono fakalea. Ko e taʻu foʻou, ʻa ia ʻoku ʻamanaki tau manga ko ē ki ai, ʻoku ʻikai ko e liliu pē ʻa e fika, ka ko e liliu ʻa e moʻui. Kau toe fakaongo atu. Ko e taʻu foʻou 2016, ʻoku ʻamanaki tau manga atu ko ē ki ai, lau houa pē, pea ʻosi e 2015, ka tau manga ki he taʻu foʻou ko e 2016, ʻoku ʻikai ko e liliu pē ʻa e fika, ka ko e liliu ʻa e moʻui. Toki muʻa faingamālie pea toki lau kotoa e vahe hono 32, ko e talanoa ʻiloa pea mahino eni, ka ko e talanoa mālie, pea ko e talanoa tāpuaki. Ko e fefaʻuhi pe ko e tau fangatua ʻa Sēkope pea mo e ʻāngelo ʻi he pō ko eni. ʻA ia ko e pō eni kimuʻa pea toe fetaulaki ʻa Sēkope pea mo ʻĪsoa. Pea te toki lau ʻi he vahe 32, vahe 33 ʻo e tohi ko ia ʻa Sēnesi. Pea lea ange ʻa e ʻāngelo, Tukuange au ke u ʻalu, he kuo mafoa mai ʻa e ata ʻo e pongipongi. Pea toki tō ai e lea ko ia ʻa Sēkope he veesi hono 26, He ʻikai te u tukuange koe, kae ʻoua leva kuo ke hanga ʻo tāpuakiʻi au. Ko e faʻahinga pikitai pehē ʻi he moʻui fakakalisitiane, pea ko e fielau hono fatufatu e lēsoni ko eni he kau mataotao e lotu, ke hoko ko e lēsoni fakaʻosi eni ʻo e 2015. Ko e faʻahinga tau fangatua, ko e faʻahinga pikitai, ko e faʻahinga pikitaki. Talu pē mei heʻetau fonongaʻia mai pē mei Sānuali ʻo aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi ʻo Tīsema, mo ʻetau faʻahinga pipiki he ʻOtua, mo ʻetau faʻahinga pipiki he lotu, pea mo e fua fatongia ʻoku fai. Pea talamai leva ʻe he ʻāngelo, Tukuange au ke u ʻalu, ka talaange ʻe Sēkope, He ʻikai te u tukuange koe, kae ʻoua leva kuo ke hanga ʻo tāpuakiʻi au. ʻOku pehē e faʻahinga pikitai hotau loto, ʻa e anga ʻetau fakafeangai mo ʻetau tauhi ki he ʻOtua ʻe kaungā Kalisitiane. Ko ʻetau pipiki he ʻOtua, kae ʻoua leva kuo ne tāpuakiʻi kitautolu. Talu ʻetau pipiki pea mo e fua fatongia he lotu, mo e anga ʻetau tauhi vahāngataʻa pea mo e ʻOtua mei he ʻaho ʻuluaki ʻo Sānuali ʻo e 2015. Ko eni ʻoku tau kei pipiki pē ʻi he meʻa tatau ʻo aʻu ki he ʻaho fakaʻosi, ʻaho 31 ʻo Tīsema 2015. Pea mo e faʻahinga tukupā, mo e faʻahinga fakapapau ko ē hotau loto, he ʻikai te mau tukuange koe, kae ʻoua leva kuo ke hanga ʻo tāpuakiʻi kitautolu. Ko e faʻahinga tukupā ʻi heʻetau ngaahi moʻui, husepāniti, uaifi, tamai pea mo e faʻē pea mo e fānau, ʻoku totonu ke tau pipiki ʻi he ʻOtua, kae ʻoua leva kuo ne hanga ʻo tāpuakiʻi kitautolu. ʻOua ʻe tukuange hotau faingamālie, ʻoua ʻe tukuange hotau monūʻia, he ko hotau faingamālie, pea ko hotau tāpuaki ia ʻa e taimi ʻoku tau haʻu ai ke tau fua fatongia ki he ʻOtua. Kae lea ange ʻa e ʻāngelo kia Sēkope, Ko hai ho hingoa? Pea talaange leva ʻe Sēkope, Ko Sēkope au. Kapau te ke foki ki he vahe hono 27 ʻo e tohi ʻa Sēnesi, ko e fehuʻi tatau pē naʻe ʻoange ʻe ʻAisake, ʻe ngaohi ʻe Sēkope e meʻakai ʻo laku pea mo ia, koeʻuhi ke ʻomai e tāpuaki. Pea ne ʻunuʻunu atu naʻe fehuʻi ange ʻe ʻAisake, Ko hai koe? Ko hai koe? Pea talaange ʻe Sēkope, Ko ʻĪsoa ko ho ʻuluaki. Foʻi fehuʻi tatau pē. Pea talaange leva ʻe ʻAisake, ʻUnuʻunu mai pea fāfā atu ki he konga hono sino ʻoku fulufulu. ʻOsi meaʻi pē ko ē ʻa e talanoa Sēnesi vahe hono 27. Pea toki tō ai e lea ko ē ʻa ʻAisake, Ko ho leʻo ko e leʻo ʻo Sēkope, ka ko ho sino ko e sino ʻo ʻĪsoa. Pea toki tō ai e tāpuaki. Foʻi fehuʻi tatau pē naʻe toe mono atu he ʻāngelo he vahe hono 32. Ko hai ho hingoa? Pea vete mai ʻe Sēkope, ko Sēkope au. Ko Sēkope au. Pea toki tō ai ʻa e monū pea mo e tāpuaki ʻo Sēkope, he veesi ko ia hono 28. ʻOku tau fakatokangaʻi e mahuʻinga ʻetau vete, ʻa e power of confession. Naʻe ʻeke atu ʻe ʻAisake ki ai, ko hai koe, ko hai ho hingoa? Pea talamai leva ʻe Sēkope ko ʻĪsoa ia. Naʻe loi ia kia ʻĪsoa, ko ʻĪsoa au. Kae toe ʻeke atu he ʻāngelo e fehuʻi tatau, ko hai koe? Pea ne pehē mai, ko Sēkope au. Ko Sēkope au, ko Sēkope au, mahino ʻeku palakū, he fakamatala ʻa e punake. Ko Sēkope au, kākā, ko e taimi ʻoku ke haʻu ai ki he ʻOtua, pea ke haʻu pē koe ʻo hangē pē ko koe. ʻOua naʻa ke toe toi mai ʻi ha taha. ʻOua naʻa ke toe afe ki hema pea mei mataʻu. Haʻu pē koe, pe ko e hā e palakū, pe ko e hā e faʻahinga ʻātakai moʻui ʻoku ke haʻu mei ai. Haʻu pehē pē koe ki he ʻOtua. He ko e ʻOtua ʻoku ne malava ke ne hanga ʻo fakaliliu pe fakafetolu. ʻOku tatau ai pē pe ko e hā e palakū ʻoku ke ʻi ai. Tatau ai pē ko e hā e kula mūmū, pe ko e kula ʻahoʻaho, angahala, ʻĪsaia 1 veesi hono 18. ʻOku pehē ʻe Sihova, mou haʻu pē ke tau alea, he ko e ʻOtua au te u lava ke u hanga ʻo ngaohi hoʻo moʻui ke hinehina ange hangē ko e ʻuha ʻoku hina ekiaki, pe hangē ko e fulufuluʻi sipi lelei. Ko e ʻOtua ʻoku ne malava, haʻu pē koe hangē pē ko koe. Naʻe vete ʻe Sēkope, naʻe ʻikai ke ne toe talaange ko ʻĪsoa au. Ka naʻa ne vete ko Sēkope au, ko e faʻahinga ʻulungaanga mo e faʻahinga tōʻonga moʻui ʻoku ou ʻi ai. Pea toki talaange leva he ʻāngelo he veesi hono 18, ko e ʻaho ni ʻe ngata ai Sēkope kākā. ʻE ʻaho ni ʻe ngata ai Sēkope, faʻahinga ʻulungaanga mo e faʻahinga tōʻonga moʻui naʻa ke ʻi ai. Te u liliu ho hingoa ke hoko ko ʻIsileli. Pea ko e ʻuhinga ʻIsileli ʻoku hangē ha ʻeiki. Ko e lea ʻeiki ko e fakatonga ko e ngaahi ko ia ʻe uesi. Ka ko e lea ʻeiki ʻoku haʻu ʻi he foʻi lea ʻi he lea faka-Hepelū ko e warrior, pe ko e tokotaha, pe ko e tokotaha toʻa, pe ko e tokotaha tau. ʻOku hangē ha toʻa. Hoʻo fai mālohi ki he ʻOtua pea mo e tangata pea kuo ke lavaʻi. Ko e taimi naʻa na tau fangatua ai, pea ko e natula meʻa ko ē ko e tau fangatua, ko e ala mai nima ko ē ki he nima ko ē na piki ai, pea na tau teke hona mālohi. Naʻe ongoʻi he ʻāngelo ko e ala mai ʻa Sēkope, ko e ala mai ʻa e tangata. Pea ko ʻena tau teke ko he natula sipoti, tau fangatua kapau ke fakamamata ʻi he TV. ʻOku ala mai hono e nima ko ē ki he nima ko ē pea ʻoku na tau teke ai. Ongoʻi pē he ʻāngelo ko e ala mai ʻa Sēkope, ko e toʻa, ko e warrior. He ʻoku hangē ha toʻa hoʻo piki, pea mo hoʻo tau teke, pea ʻoku hangē ha toʻa hoʻo fai mālohi ki he ʻOtua, pea mo e tangata kuo lavaʻi. ʻE kaungā Kalisitiane, fakafetaʻi muʻa ke tau tūʻuta mai ki he ʻaho fakaʻosi ʻo e Tīsema ʻo e 2015. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ko e ala mai ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ko eni ʻoku tala atu ʻe he ʻOtua kiate koe he ʻaho ni. Ko e ala mai ko e toʻa. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki. ʻOku totonu ke pehē ko ʻetau ala ki he ngāue ʻa e ʻOtua. Fua e kavenga, ngaahi fatongia, tali ko au ki he ʻOtua ʻi hono siasi. Ko e hā e lakanga ʻoku tau ʻi ai, fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki. ʻOku totonu ke tau ala ki he ngāue ʻa e ʻOtua ke ala hangē ha toʻa. Tuʻu mai hangē ha tangata. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha ko ʻetau faʻa ala ki he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻoku hangē ko ha finemātuʻa. Meimei hangē ko ha meimei faleiti he taimi ʻe taha. Ko e fiemaʻu ke tau ala mai hangē ha toʻa ko e warrior, ko e sōtia, ko e tau lelei ʻa Sīsū Kalaisi. Hangē ko e lea ʻa Paula kia Tīmote, tau e tau lelei e tui. Ko e toʻa moʻoni. Taimi naʻe ala mai ai ʻa Sēkope, naʻe ongoʻi pē he ʻāngelo pea ne talaange, ko e ʻaho ni ʻe ngata ʻe Sēkope. ʻE ngata e kākā, ʻe ngata e faʻahinga ʻulungaanga, faʻahinga tōʻonga moʻui naʻa ke ʻi ai. Te u liliu ho hingoa ko ʻIsileli, ko e pilinisi ʻo e ʻOtua. ʻOku hangē ha toʻa hoʻo fai mālohi ki he ʻOtua pea mo e tangata. Ko hoʻo ngāue ʻoku ke fai Sēkope, ʻuluaki ko hoʻo fai ki he ʻOtua. Pea ke toki fekau leva ki he tangata. Pea kuo ke lavaʻi. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, kaungā Kalisitiane, tuku ke u lea atu kiate koe. Ko hoʻo ngāue naʻa ke fai he taʻu ko eni, ʻuluaki naʻa ke fai hoʻo ngāue ki he ʻOtua, pea toki ua ki he tangata. Ko eni ʻoku ou tala atu kiate koe, kuo ke lavaʻi, ko e ongoongolelei ʻo e ʻaho ni. ʻOku hangē ha toʻa hoʻo ala. ʻOku hangē ha toʻa hoʻo ngāue naʻe fai. Hoʻo ngāue ki he ʻOtua pea mo e tangata. Mālō muʻa e ngāue he 2015, ʻa e ʻosikiavelenga, ʻa e ʻaufuatō, ʻa e hili mai ho uma ʻi he puha ʻo e fuakava, pea mo e feilaulau, mo e foaki, pea mo e loʻimata, pea mo e kakava, pea mo e pupuha ʻoku tau ngāue ki ai he 2015. Mālō ʻaupito e ngāue. Pea ko eni ʻoku tala mai ʻe he ʻāngelo, Sēkope, mālō, mālō e tau fangatua. Mālō ʻaupito e ngāue. Fakafetaʻi muʻa ko hoʻo ala mai ʻoku ou ongoʻi ko e toʻa. ʻOku ke ala mai ko e ala mai ʻa e sōtia, ʻa e tangata tau. Pea tau fakamālō ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e taʻu ko eni naʻe ngaahi malaʻe tau naʻa tau fetaulaki pea mo ia. ʻEfesō 6 veesi 12, ʻoku tau tau pea mo e ngaahi laumālie ʻuli, ko e ngaahi malaʻe tau, ko e ngaahi spiritual warfare. ʻOku tau fetaulaki fehangahangai pea mo ia. Pea fakafetaʻi ko e ʻaho ni kuo tau ikuna. Kuo tau lavaʻi, naʻa tau fetaulaki mo e ngaahi meʻa, naʻa tau taufangatua mo e ngaahi meʻa. Pea ʻikai ke u laveʻi au pe ko e hā e meʻa ke taufangatua pea mo ia. Mahalo pē ko ha mahaki fakasino ke taufangatua pea mo ia. Mahalo pē ko ha palopalema fakafāmili, husepāniti pe uaifi, pe ko e fānau. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ke taufangatua pea mo ia. Mahalo pē ko ha pepa nofo fonua, mahalo pē ko ha fiemaʻu paʻanga, fiemaʻu ngāue. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻa ke taufangatua pea mo ia he ʻaho pea mo e pō. ʻOku ke struggle pea mo ia he ʻatamai. Ko e ʻaho ni ko e ʻaho fakaʻosi, talamai ʻe he ʻāngelo, kuo ke lavaʻi, kuo ke ikuna, ko e ala mai, ko e ala mai ʻa e toʻa. Ko e ʻaho ni te u fakangata ho hingoa ko Sēkope. Naʻe ʻi ai e faʻahinga hingoa naʻe ʻilo ai kitautolu he society. Naʻe ʻi ai e faʻahinga hingoa naʻe ʻilo ai kitautolu ʻi he nofo ʻa e fāmili, ʻa e kolo. Ka ko e ʻaho ni te u fakangata. Ko hai ho hingoa, ko e ʻeke ia ʻe he ʻāngelo. He ʻoku ʻi ai e mālohi ʻi he hingoa. Ko e taimi naʻa nau fakahingoa ʻenau fānau naʻe ʻi ai hono ʻuhinga. Pea ʻoku hangē pē haʻanau palōfisai. Pea ʻoku tupu pē tamasiʻi mo e taʻahine ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he tumutumu hono hingoa. Pea ko e taimi naʻe ala mai e ʻāngelo, naʻa ne feinga ke liliu ʻa e hingoa. Liliu ʻa e kahaʻu. Pea talaange ko e ʻaho ni ʻe ngata e Sēkope kākā. ʻE ngata e Sēkope faʻahinga ʻulungaanga tōʻonga moʻui motuʻa ko ia. He ko e manga ki he 2016, ʻoku ʻikai ko e liliu pē ʻa e fika. ʻOku ʻikai ko e heke pē ʻa e 15 ki mui ka heke mai e 16. ʻIkai, ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai mo e liliu pea mo e moʻui. Kae liliu ʻi ho hingoa. Liliu, he ʻikai ke toe ʻi ai ha Sēkope pehē. Ko e ʻaho ni ʻe ui koe ko ʻIsileli. Ko e pilinisi ʻo e ʻOtua. ʻOku hangē ha toʻa hoʻo fai mālohi ki he ʻOtua pea mo e tangata. Ko e hā ho hingoa ʻoku ʻilo ai koe? ʻOku ui koe he tokolahi ko e hā? Naʻa ʻilo koe ko e hā? Tangata kākā, tokotaha kapekape, taʻefaitotonu. ʻOku ui koe he tokolahi ko e kafi, ko e tēvolo, ko e kanoʻi ʻaho, ko e hā fua e faʻahinga lea ʻoku ʻilo ai kitautolu. Ko e kakai fēfē kitautolu he society, pea ʻilo kitautolu he fāmili mo e ʻapiako mo e ʻapi ngāue. Ko e ʻaho ni ʻe ngata he Sēkope. Tatau ai pē pe ko e hā e hingoa, ko e hā e faʻahinga ʻulungaanga, ko e tōʻonga moʻui naʻa ke, ko e ʻaho ni ʻe ngata, ʻe ui koe, ʻe liliu ho hingoa. ʻE ui koe ko ʻIsileli, ko e toʻa, ko e mafi moʻoni, ʻoku hangē ha toʻa hoʻo fai mālohi ki he ʻOtua pea mo e tangata. Pea talamai he folofola, naʻe mavahe ʻa Sēkope mei ai, talamai naʻe ketu. ʻOku fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, ko e taimi ʻoku ke ketu ai ʻoku ʻilonga. Taimi ʻoku alasi ʻe he ʻOtua ha moʻui ʻoku ʻilonga, ē? ʻOku ʻi ai e lea hiva, tau faʻa hiva ki he taimi ʻe taha, ko e toe ala mai ʻa e ʻEiki ʻoku moʻoni. To get a touch from the Lord is so real. Ko e toe ala mai ʻa e ʻOtua ʻoku moʻoni. Talamai naʻe alasi ʻe he ʻOtua, pea ko e taimi naʻe lue ai ʻa Sēkope naʻe ketu. Ko e taimi ʻoku ketu ai ʻoku ʻilonga. Te ke ʻalu ki ʻapiako, te ke ʻalu ki ʻapi ngāue, te ke ʻalu ki he fāmili, ʻoku ke ketu, te ke ʻalu ki he siasi ʻoku ke ketu. He ko e taimi ʻoku ala atu e ʻOtua ki hoʻo moʻui, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko ʻi hoʻo moʻui. ʻOku ʻi ai e faʻahinga liukava, ʻoku ʻi ai e faʻahinga liliu, ʻoku ʻi ai e faʻahinga fakafetongi ʻi hoʻo moʻui pea ʻe malava ke mamata e kakai ʻoku ke ketu, ʻoku ke makehe, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko. He ko e taimi ʻoku ala atu e ʻOtua ki hoʻo moʻui ʻoku liliu. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku kehe, ʻoku kehe hoʻo talanoa. Naʻa nau ʻilo koe ʻi ʻaneafi, hoʻo faʻahinga moʻui, ko e lea pē, ko e kapekape pē, pea mei he pongipongi, mālō pea mo e poʻuli ke mohe, ke ngata ai. Ko e faʻahinga ʻulungaanga, mo e faʻahinga tōʻonga, ʻoku ʻi ai. Tatau ai pē pe ko e hā, kava mālohi, pe ko e tapaka, pe ko e faitoʻo konatapu. Tatau ai pē ko e night club, pe ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku ke manako ki ai. Ko e taimi ʻoku alasi ʻe he ʻOtua ha moʻui, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko, something happen, something change ʻi hoʻo moʻui. Te ke ketu, kapau te ke lue mai pea ke ketu mai, te u lava pē ke fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko kiate koe. He naʻe ʻikai ke ke ketu kimuʻa, ka ko hoʻo ketu, ʻoku ke makehe hoʻo lue pea mei he toenga. Ko e taimi ʻoku fai ʻe he ʻOtua ha meʻa ʻi hoʻo moʻui, ʻoku makehe. ʻOku ʻikai ko hoʻo ketu ʻaʻau ko e kaute pe ko hoʻo tapema, ka ko hoʻo ketu, naʻe meʻa naʻe ala. Hangē ko e lea ko ē ʻa Sīsū, naʻe tona naʻe ala mai. Someone touch me. Makehe meʻa ʻe fai ʻe he ʻOtua ki hoʻo moʻui. Te ke ketu, ʻe ʻilonga he fāmili. Ko hoʻo lea ko e fakafetaʻi pē mo e haleluia. Ko e faʻahinga ʻulungaanga, mo e faʻahinga tōʻonga moʻui naʻa ke manako, naʻa ke anga, ʻe haʻu ho ngaahi kaungāmeʻa ke uta koe. Tau ʻalu ʻo paati, tau ʻalu ki he, ko e faʻahinga fakafiefia. Tau ō inu, tau ō kona. Te ke talaange kuo kehe, ʻoku ʻikai ke ke toe ʻinasi he faʻahinga moʻui ko ia. He naʻe ʻi ai e meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua ki hoʻo moʻui, naʻe alasi ʻe he ʻOtua hoʻo moʻui. Ko e ʻaho fakaʻosi ʻo Tīsema ʻo e 2015 ʻa e ʻaho ni. Ko ʻetau manga ki he taʻu foʻou ko e liliu pē ʻa e fika. Ka ʻoku fiemaʻu ke liliu ai pea mo e moʻui. Pea talamai leva pea naʻa ne ui ʻe Sēkope e feituʻu ko Penieli, pea ko e ʻuhinga Penieli, ʻoku ou mamata, mata ki he mata ki he ʻOtua, ka ʻoku ou moʻui. Pea talamai leva ʻi he fakamatala ko ia, ngaahi veesi fakaʻosi ʻo e vahe hono 32 ʻo Sēnesi, pea naʻe hopo hake e laʻā. Ko e hopo e laʻā, ko e kamataʻanga ia ʻo e ʻaho foʻou. Hopo hake e laʻā, ko e kamataʻanga ia ʻo e ʻaho foʻou. Pea taimi naʻe hopo hake e laʻā, ko e kamataʻanga ia ʻo e ʻaho foʻou pea mo e moʻui ʻa Sēkope. He kuo liliu pea mei Sēkope ki ʻIsileli. Pea mo e hopo hake e laʻā. Ko ʻetau manga ki he 2016, ko e kamataʻanga ia ʻo e taʻu foʻou. Pea fakaʻamu ke tau kamata. Tau kamata foʻou pea mo e ʻOtua he fāmili pea mo e siasi. Tuku ke hopo hake e laʻā heʻetau ngaahi moʻui, hotau ngaahi fāmili. ʻOku ʻikai ko ha Sēkope ka ko ʻIsileli kuo liliu. He ʻoku hangē ha toʻa hoʻo fai mālohi ki he ʻOtua. Mālō e ngāue he 2015. Fakafetaʻi ʻoku tau lau kafu ko, pe te tau lau ha faʻahinga meʻa he ʻātakai, ka ʻoku tau lau lava kuo tau ikuna. ʻOku hangē ha toʻa hoʻo fai mālohi ki he ʻOtua. Pea ʻofa ke tāpuekina koe ʻe he ʻOtua he taʻu ko eni. Pea ʻofa ke mou maʻu ha taʻu foʻou fonu kelesi ia. ʻOku ʻikai ko e liliu pē e fika. Ka Ka ko e liliu ai ʻa e moʻui. Tamai, ʻoku ou lotu ki he ʻAfiona. Tāpuakiʻi e tokotaha kotoa pē ʻi he ʻaho ko eni. Pea fakaliliu kimautolu mei he kolōlia ki he kolōlia, mo e nāunau ki he nāunau. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.